gorngv cuotv daaih, Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, weic meih bun yie nyei nyungc-nyungc, bun yie maaih siang-maengc, bun yie liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng, yie sung jienv buoz ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv. Meih tengx nyungc-nyungc yie nyei maengc, meih zorc yie nzuonx hmuangx bun yie meih nyei jaax. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Meih daaih weic bun yie duqv ziangh, meih zorc yie nyei baengc caux zorc yie nyei mungv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng, yie sung jienv buoz ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Se gorngv maaih nduqc nyungc meih haih gorngv oc, meih oix gorngv haaix nyungc mbuox Tin-Hungh? Se gorngv maaih nduqc joux waac meih oix gorngv oc, meih hnangv naaiv gorngv oc. Horpc zuqc mbuo gorngv laengz zingh zungv gaux, mv baac mbuo horpc zuqc gorngv laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc nyungc-nyungc ninh zoux jiex daaih nyei, weic zuqc ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mv daan hnangv, ninh zanc-zanc cau fiem taux mbuo nyei maengc, mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh ninh. Weic naaiv mbuo buatc oc, mv gunv mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh naaic hnangv nor, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo naaic gengh mv goiv yienc yietc dangh oc. Ninh hnamv mbuo dongh mbuo zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc. Naaiv gengh laengz zingh haic Tin-Hungh oc, maiv goiv yienc nyei hnamv. Ziouv Tin-Hungh zeiz lungh zeiz ndau, ninh zeiz cuotv nyungc-nyungc ga'naaiv, zeiz mienh maiv Ziouv nyei fangx-nzengc. Weic naaiv Ziouv hnamv haic baamh mienh, zuiz bun mbuo caux Ziouv gaengh jiex, weic zuiz mbuo dauh dauh zuqc daic. Tin-Hungh cingx bun ninh nyei Dorn, Yesu, daaih njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Tin-Hungh aac, haih lungh ndiev mienh, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc. Kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv, maaih Yesu maaih yietc liuz maengc, maaih qiex nyei ziangh hoc maaih zaah, longc zuiz-nyiemc longc hnyouv sienx Ziouv. Sienx ndie nyungc-nyungc, maaih lauh jiex nzengc, maaih hnoi nyei jaax, maaih lauh zungv muangx. Kungx Ziouv nyei waac yietc liuz yiem hnangv. Kungx Ziouv nyei hnamv maiv haih korv-lienh. Mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc jiex jienv mingh, mv baac kungx Tin-Hungh nduqc dauh hnangv oc mv jiex. Nyungc-nyungc yienc jienv mingh, mv baac kungx Tin-Hungh nduqc dauh hnangv oc mv yienc. Weic naaiv oc, Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh se mbuo nzung oc. Ziouv Zaangc Diex se lungh ndiev mienh, mienh zoux zuiz leiz Tin-Hungh gorngv. Ziouv Zaangc Diex laengz bun Yesu daaih dorh jauv weic njoux zuiz-mienh. Ziouv Yesu se hnamv jiex daaih, ninh siev maengc weic zuoqv mbuo zuiz. Ninh diev mun bun mbuo duqv longx. Ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Ziouv Singx Lingh jiex daaih yiem hnyouv, ninh bun qaqv tengx zoux zorng-zengx. Singx Lingh njaaux mbuo hiuv zien leiz, ninh dorh mbuo yangh horpc zien jauv. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Janx nyei waac ninh gorngv valuable in His eye. Ziouv buatc meih maaih jaax-zinh. Luke chapter 12, verse 4 to 7. Lugaa Sou 12 zaang da'feix yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Mbuo koi daaih nor, mbuo mangc jienv, liuz yie doqc mbuo mangc jienv orqc. Hnangv nor, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Lugaa Sou 12 zaang da'feix yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, yie mbuox meih mbuo, meih mbuo maiv dungx gamh nziex kungx haih daix mbuo nyei sin wuov deix, nqa'haav maiv haih zoux haaix nyungc hoic. Yie oix dorn meih mbuo, bun meih mbuo hiuv duqv oix zuqc gamh nziex haaix dauh. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Ninh daix liuz mienh corc maaih lingc zoi njiec deic nyuoqc. Yie mbuox meih mbuo za'gengh oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Biaa norm norqc meix maaic duqv i norm dongh zinh hnangv zeiz. Mv baac Tin-Hungh corc maiv la'kuqv yietc norm naaiv deix norqc meix. Liemh meih mbuo nyei mba'biei zungv saauv nzengc mi'aqv. Hnangv naaic, maiv dungx gamh nziex, meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc meix camv. Ei Tin-Hungh mangc orqc, mbuo maaih jaax-zinh weic zuqc haaix nyungc orqc? Mbuo gauh jaaix jiex norqc meix. Norqc meix zungv Tin-Hungh hiuv duqv nyei orqc. Ninh nor mbuo gauh jaaix jiex norqc meix. Hnangv nor mbuo jangx jienv, mbuo juangc jienv daux gaux orqc, tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm koi nqoi mbuo hnyouv gaengh. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh mbuoqc horngh peix fuc haic, hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, yie mbuo gengh zoux haaix nyungc Ziouv corc cau fiem taux yie mbuo. Zaangc Diex, meih mv daan gorngv zeix yie mbuo daaih, Yie mbuo mv muangx meih waac, meih yaac aengx zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Mv daan naaiv hnangv, meih yaac cau fiem taux yie mbuo norm-norm ziangh hoc, bun Singx Lingh njiec daaih yiem jienv yie mbuo hnyouv, goux jienv yie mbuo, gunv jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, nzunc baav yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc ging-borqc, maaih ziex nyungc kouv naanc, maaih ziex nyungc hoic. Nzunc baav yie mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc aqc gorx, yie mbuo ganh zungv bieqc hnyouv. Yie mbuo hnamv daaih deix baav Ziouv mv cau fiem taux yie mbuo fai ni? Zoux haaix nyungc yie mbuo buangh zuqc mv deix sic? Mv maaih haaix dauh hnamv yie mbuo fai ni? Yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv baac Zaangc Diex, Ziouv nyei waac mengh nyei mbuox yie mbuo gorngv, Ziouv, meih zeix yie mbuo daaih, meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, meih hnamv yie mbuo, meih zanc-zanc cau fiem taux, meih mv oix bun yie mbuo la'kuqv. Dongh yie mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, oix yie mbuo jangx jienv gorngv meih hnamv yie mbuo, Zaangc Diex. Weic naaiv bun yie mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx haic. Mv gunv yie mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc sic, Zaangc Diex, zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh jiu-baang mienh, yie mv hiuv duqv gorngv ih zanc ninh mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc. Ninh mbuo duqv buangh zuqc nyei maaih haaix nyungc hoic taux ninh mbuo fai ni? Maaih haaix nyungc ging-borqc taux ninh mbuo fai ni? Ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo biauv zong buangh zuqc haaix nyungc fai ni? Yiem gong fai ni? Mv gunv ninh mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc sic, Zaangc Diex, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo se maaih jaax-zinh bun Ziouv. Ziouv hnamv ninh mbuo, Ziouv zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih. Mv daan gorngv zeix ninh mbuo hnangv, Ziouv yaac zanc-zanc cau fiem liuc leiz taux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo hiuv duqv naaic. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv naaic nor, ninh mbuo ziangh ninh mbuo nyei maengc gauh ziangh duqv buangv, Zaangc Diex. Yie laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh, koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh heuc gaengh daaih, bun yie mbuo haih zipv Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv zipv hnangv, mv baac dorh mingh longc yiem Ziouv nyei, yiem yie mbuo nyei maengc. Weic mv daan hnangv, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yesu ninh njaaux taux naaiv, ninh hiuv duqv gorngv ninh sai-gorx mbuo oix zuqc mienh zoux doqc. Corc mbuo doqc jienv Lugaa Sou 12 zaang mingh nor, 12 zaang 11 yiemc ninh gorngv, ninh mbuo oix dorh meih mbuo mingh taux wuic dorngh, fai jien fouv, fai maaih lingc nyei mienh, ninh mbuo oix bun maaih zuqc ziex nyungc hoic meih mbuo. Ninh gorngv mv lauh oix zuqc maaih mienh hoic mbuo zoux ziex nyungc nyei. Yesu ninh hiuv duqv gorngv sai-gorx nyei mienh oix zuqc mienh zoux doqc, oix zuqc mienh zoux hoic. Ninh ziouc mbuox ninh sai-gorx, mbenc ninh sai-gorx, orn ninh sai-gorx, donv ninh sai-gorx mbuo, njaaux ninh sai-gorx mbuo gorngv, oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zuqc zanc-zanc ging jienv hnyouv hiuv duqv gorngv oc, Tin-Hungh naaic ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh cau fiem taux mbuo. Se gorngv mbuo zanc-zanc hiuv duqv naaiv hnangv nor nor, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic oc, mbuo haih diev duqv mbuo buangh zuqc nyei. Weic mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo mv daan gorngv mbuo duqv ninh zuoqc nzuonx daaih, mbuo mv daan gorngv mbuo duqv ninh zuoqc nzuonx daaih benx ninh naamh nyouz hnangv, mbuo duqv ninh zeix mbuo daaih. Naaiv gengh lengc haic nyei. Tin-Hungh ninh mv zeiz daic weic diuh nyungc, ninh daic weic baamh mienh. Mv daan hnangv, Tin-Hungh ninh gorngv ninh mingh, ninh bun Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, sienx Tin-Hungh mienh nyei hnyouv, liuz ninh cau fiem taux mbuo nyei nyungc-nyungc norm-norm dorngx. Mv daan hnangv, ninh goux jienv mbuo yiem mbuo nyei maengc naaic. Nzunc baav mbuo zungv mv hiuv duqv oc, ziex nyungc mbuo buangh zuqc nyei sic ninh goux jienv mbuo zungv mv hiuv duqv taux naaic. Ziouv buatc mbuo maaih jaax-zinh haic oc, weic zuqc ninh zeix mbuo daaih. Mbuo baamh mienh naaic nduqc nyungc hnangv oc, ninh zeix nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev naaiv, seix zaangc lungh ndiev nyungc-nyungc norm-norm dorngx naaiv, ninh gorngv hnangv cuotv daaih, ninh gorngv njang cuotv daaih, njang ziouc cuotv daaih. Ninh gorngv bun wuov koiv maaih mbiauz, koiv yaac maaih mbiauz. Bun lungh maaih norqc, lungh ziouc maaih norqc. Ninh gorngv hnangv nyungc-nyungc cuotv daaih. Mv baac taux mbuo baamh mienh oc, ninh gorngv bun mbuo Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh njiec mingh oc, longc ninh nyei buoz, longc nie nanv mbuo daaih oc, bun mbuo maaih ninh fangx zeiv, bun qiex bieqc mbuo daaih. Maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv nor, bun mbuo hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc, hiuv duqv ginv. Naaiv saeng-kuv mv maaih nyungc hnangv nor, bun mbuo hiuv duqv ginv hnamv, ginv muangx waac. Saeng-kuv naaic mv haih hnangv nor oc. Kungx baamh mienh nduqc nyungc hnangv maaih Tin-Hungh fangx zeiv. Ging-Sou mengh nyei njaaux gorngv baamh mienh naaic mbuo maaih jaax-zinh gauh camv jiex nyungc-nyungc. Weic naaiv oc, nduqc nyungc baamh mienh dongh Tin-Hungh zeix daaih, longc ninh ganh buoz, maaih ninh nyei fangx zeiv. Mv daan hnangv, Tin-Hungh yaac nduqc nyungc dongh wuov baamh mienh zoux liuz zuiz, Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh oc, zuiz jaax-zinh zuqc daic. Tin-Hungh bun ninh Dorn Yesu Giduc daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Njoux zuiz-mienh, njoux mbuo baamh mienh, mv zeiz njoux saeng-kuv. Mv zeiz njoux diuh nyungc ndiangx fai diuh nyungc ninh zeix daaih, mv baac njoux mbuo baamh mienh, bun cing gorngv baamh mienh aeqv, maaih jaax-zinh bun taux Tin-Hungh. Weic naaiv bun mbuo mangc taux, mv daan hnangv, weic naaiv mbuo buatc taux jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo mv haih gorngv gorngv, yie nyei maengc naaic haiz maiv lamh longc aqv, haiz mv maaih jaax-zinh aqv, mv maaih eix leiz aqv. Se gorngv dongh nyungc mienh weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, Tin-Hungh zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih, Tin-Hungh zanc-zanc cau fiem taux ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih, Tin-Hungh zanc-zanc cau fiem taux mbuo nyei maengc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic maaih jaax-zinh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo nyei maengc naaic maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh gorngv mbuo nyei maengc naaic maaih jaax-zinh. Naaiv jienv bun mbuo hnangv nor, mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv nor. Liuz da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, mbuo maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mbuo maaih jaax-zinh weic Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc. Ging-Sou naaic mengh gorngv gorngv oc, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei oc, mbuo zaangc zienh coc, mbuo mv gunv mbuo naaic 10 dauh mienh, 10 dauh mienh gorngv mbuo yiem ganh norm dorngx daaih. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv Tin-Hungh mengh nyei gorngv Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih. Mbuo nyei maengc naaic cingx daaih maaih jaax-zinh haic weic zuqc ninh zeix mbuo daaih. Nyungc-nyungc ninh gorngv aqv cuotv daaih mv baac taux baamh mienh ninh ganh longc ninh buoz zeix daaih. Weic naaiv mbuo oix zuqc zieqv duqv, oix zuqc goux longx, yaac oix zuqc hiuv duqv maengc nyei jaax-zinh hnangv Ndaawitv fiev jienv Ging-Sou ninh gorngv yiem Singx Nzung Sou ninh gorngv, Meih zeix yie oc, yiem maa nyei gu'nyuoz oc, yiem maa nyei ga'sie meih gapv yie daaih. Yie ceng meih weic zuqc meih zeix yie cuotv daaih peix fuc haic, mbuoqc horngh haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc za'gengh peix fuc haic. Yie nyei hnyouv zien-zien hiuv duqv. Singx Nzung Sou 139 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc. Meih nyei hnyouv zien-zien hiuv duqv nyei fai oc? Meih nyei hnyouv zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh zeix meih daaih gengh peix fuc mbuoqc horngh haic fai oc? Hnangv yie gorngv nor, mv zuqc zoux ndie-sai mienh hiuv duqv oc. Mbuo buatc yiem mbuo deic-bung naaic maaih ga'naaiv ziux jienv oc. Mbuo nyei gu'nguaaz naaic koqv maaih daaih lomh yietc norm ndongc naaiv faix, lomh naaiv kuotv ndongc naaiv faix oc. Mbuo zungv mangc duqv hiuv aqv. Liuz mbuo buatc mbuo gu'nguaaz hlo jienv mingh oc, mv lauh mbuo buatc maaih buoz maaih zaux, mbuo buatc mbuo nyei la'kuotv mbokv jienv mingh, mbuo buatc taux ziex nyungc, mbuo buatc ninh mbuo hmien, mbuo buatc mba'zorng, buatc mba'zing hlo jienv mingh, mbuo buatc hlo jienv mingh, mbuo buatc ninh mbuo zoux jienv mingh, ninh mbuo haih ziux jienv mbuo, mbuo mangc taux naaiv gengh mbuoqc horngh peix fuc gorngv yiem naaic ga'sie oc, hnangv nor haih hlo daaih. Ging-Sou ninh gorngv, Ndaawitv Hungh diex ninh gorngv, Tin-Hungh zeix mbuo yiem naaiv gu'nyuoz oc, nyungc-nyungc yiem maa nyei ga'sie Tin-Hungh gapv mbuo. Naaiv mv zeiz gorngv haih ca'bouc haih benx nyei. Mbuo mangc taux yietc zorngv maaih haaix nyungc mv horpc yiem naaic gu'nyuoz oc, gu'nguaaz zungv haih waaic nyei. So nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh yiem naaic gapv daaih gengh mbuoqc horngh peix fuc nyei. Weic naaiv mbuo zuqc ceng Tin-Hungh weic zuqc ninh zeix daaih gengh peix fuc haic. Corc mbuo hiuv duqv mbuo nyei sin oc, mbuo maaih mv dien nziaamv horpc mbuo zungv hoic mbuo nyei sin. Maaih mv dien norm dorngx mun mbuo zungv hoic mbuo nyei sin. Mbuo nyei sin naaiv gengh peix fuc mbuoqc horngh haic. Ninh zoux gong oc, ninh zoux gong doic jiu tong naaiv gengh mbuoqc horngh haic. Mv baac Ndaawitv mbuoqc horngh ninh gorngv, Meih zoux nyei nyungc-nyungc za'gengh peix fuc haic. Yie nyei hnyouv zien-zien nyei hiuv duqv. Mbuo nyei maengc naaiv peix fuc gorx, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo nyei sin, ninh gorngv mbuo nyei sin naaiv benx singx, Tin-Hungh nyei singx dinc. Weic naaiv mbuo zoux cing-nzengc. Mv baac maaih camv nyei mbuo mv hiuv duqv oc, mbuo mv gengh zien-zien yiem mbuo nyei hnyouv hiuv duqv. Mv zeiz gorngv hiuv duqv hnangv, zien-zien nyei hiuv duqv. Hnangv jiex daaih nor, you know, mbuo naaic mbuo mv hiuv duqv, zorqv mbuo mingh baeng nziaamv mbuo hiuv duqv nyei, mbuo nyei nziaamv zoux haaix nyungc cuotv daaih. You know, maaih haaix nyungc oc, baeng nziaamv naaic haaix nyungc maaih haaix nyungc baengc ninh mbuo hiuv duqv nzengc. Hnangv gorngv yie hnyangx mingh baeng nzunc i buo ndongh nziaamv, liuz ninh mbuo mangc liepc zeiv, mangc piem, mangc haan, mangc norm-norm dorngx, ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo mangc nzengc lorqc, ninh mbuo gorngv taux, liuz mangc gaax hnangv nor. Liuz ninh mbuo mangc taux ninh mbuo gorngv, O, meih ih hnyangx oc, meih nziaamv-junc faaux hlang haic niaa. Meih nziaamv-junc gengh faaux hlang haic. Liuz zinh ndaangc ninh gorngv nzunc nyei nziaamv-junc hlang haic zoux zoux, ninh gorngv, O, dungz orv meih mv duqv nyanc, dungz junc mv duqv nyanc, haaix nor mv duqv nyanc. Gengh ba'laqc hlang zuqc nyanc ndie oc. Ninh gorngv, O, yie mv oix nyanc ndie, hnangv nor yie mv nyanc dungz orv, mv zoux haaix nyungc. Liuz sorngx qaqv nor, gorngv liuz oc, yietc hnyangx liuz gengh zoux nyei oc. Mbuo hnangv mbuo buatc 2012, dorngx 2013 oc, gengh zoux duqv jienv gorngv fungc aqv. Liuz zoux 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 jienv daaih liuz ba'hnyangx mingh mangc jiex gorngv nongx nyei mv benx haaix nyungc nor, haiz a'hneiv nzorqc. Liuz ba'hnyangx taux ih hnyangx mv gunv oc, nyanc oc, mienh ziqv orv nor, buatc junc jiex deix kuv daaih oc, dungz orv naaic, dungz junc, dungz ndopv caux dungz orv buo gapv jienv oc, buo nzangh gapv jienv nor gauh kuv. Dungz orv nqaai nyanc nor haih nqaengx mbuo nyei, mv oix nyanc oc. Liuz daaih mv nangc mangc oc, mienh nyanc mv mangc. Yie jiex daaih mingh oc, mingh taux Janx mangc, Janx gorngv, O, mv nzunc naaiv, meih nyei gengh nziaamv-junc aengx gauh hlang jiex ba'hnyangx aqv oc. Liuz wuov nzunc hnoi, o, gengh hiuv duqv gorngv mbuo nyei sin gengh puix fuc haic, mbuoqc horngh haic. Yiem naaic daaih oc, Janx hnangv gorngv liuz i ziex hnoi oc, mv gunv meih zanv taux mv siaaux aqv. Mv nzunc nor mingh taux mbuo ninh gorngv zuqc aengx tov mbuo juqv hlaax nyieqc bun yie aengx zanv, zuqc aengx sorngx qaqv liuz, mangc gaax mv njiec nor se daaih maaih mangc gaax zorc hnangv nor. Meih hiuv duqv nziaamv-junc zaeqv jienv meih jauv oc, daaih maaih domh sic ziex nyungc. Yie gorngv nyei eix leiz bun mbuo naaic, mbuo nyei sin gengh mbuoqc horngh gorngv fungc aqv. Mbuo nyei nziaamv mingh nyei jauv, mbuo nyei nzuih gorngv nyei waac, buoz dongz nyei jauv, m'nqorngv-famv zoux nyei gong, gu'nyuoz piem, gu'nyuoz hnyouv mbokc nyei jauv, cui nziaamv nyei jauv, norm-norm dorngx han bangv ziex nyungc dorngx, mbuo mienh waac maaih deix zungv hiuv duqv hnangv nor gorngv, yietc nyungc maaih nyungc nyei gong zoux bun mbuo nyei sin wangc siangx. Tin-Hungh zeix mbuo dauh mv daan hnangv, mv baac maaih ninh nyei fangx zeiv bun mbuo maaih lingh wuonh. Gengh mbuoqc horngh gorx yiem maaih ga'sie hnangv. Nzunc baav mbuo nyei hnyouv mv zien-zien hiuv duqv naaic. Yie naaic gaax mbuo, mbuo nyei hnyouv zien-zien hiuv duqv fai? Zorqv mbuo hopv jienv gu'nguaaz mbuo mangc taux hiuv duqv oc. Mbuo buatc gengh mbuoqc horngh gorx, mbuo buatc taux gengh mbuoqc horngh gorx dauh gu'nguaaz. Maengc naaic maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Maengc naaic maaih jaax-zinh oc, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih ziux mbuo hnangv ninh nyei fangx zeiv. Mv yiemc Ging-Sou nor, mienh zaah ndongc haaix zaah mv haih toux oc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv nor. Tin Deic Douh da'yietv zaang 27 yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh, se ziux Tin-Hungh ganh nyei fangx zeiv zeix mienh daaih. Ninh zeix cuotv benx m'jangc sieqv. Yiemc Ging-Sou naaiv, kauv Ging-Sou nyei mienh zungv hoqc mv mengh baeqc, hoqc mv toux oc. Maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv naaic haaix nyungc? Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic maaih Tin-Hungh fangx zeiv naaic hnangv nor. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv oc, haih ginv. Tin-Hungh bun Aa^ndam caux Haawaa yiem wuov huingx oc, haih ginv muangx Tin-Hungh waac, heuc mv duqv nyanc mv zungh biouv, haih ginv hnangv nor, fai ginv mv muangx Tin-Hungh waac nyanc. Weic zuqc ninh mbuo nyanc, mouz dauh mienh benx zuiz-mienh, mouz doic mienh benx zuiz-mienh, mbuo sai zoux zuiz oc, liuz mbuo sai zuqc daic oc. Naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh bun mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv yietc nyungc haih ginv. Yaac fih hnangv nyei oc, Tin-Hungh bun mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv maaih nyungc haih jiu tong, relationship oc. Meih caux yie haih gorngv waac, mbuo haih maaih jiu tong nyei jauv oc. Saeng-kuv naaic ninh mv hiuv duqv hnangv naaiv jiu tong lorqc, buatc giux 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 dangh doic oc, fai hnangv juv nor buatc feix feix daaih dueiv, aav dangh ninh mbuo ngaatc doic mi'aqv oc, ninh mbuo mv hiuv duqv jiu tong. Weic naaiv mbuo mv horpc zuqc hnangv nor nyei aqv. Mbuo maaih jiu tong mienh, mbuo horpc zuqc haih gorngv, haih gorngv duqv mengh, haih longc mbuo qiex gorngv duqv mengh baeqc, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic maaih jiu tong. Mbuo naaic haih hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc. Saeng-kuv naaic mv hiuv duqv zuqc, mv hiuv duqv dorngc oc. Weic zuqc mbuo buatc mbuo mienh dorh daaih beiv juv wuov oc, gorngv zoux haaix nyungc mv hiuv duqv nyaiv, gorngv naaic beiv juv nor. Meiv Guoqv deic-bung ih zanc juv zungv ga'jaaix mienh, mbuo zoux gorngv naaic hnangv nor. Yiem mbuo deic-bung oc, mienh daix ninh mbuo fu'jueiv oc, zorqv ninh mbuo gu'nguaaz guangc, zoux gorngv naaic ninh mbuo deic-bung bun lingc mienh zoux dorngc. Mv baac se gorngv meih nyei juv naaic meih mborqv yie fai meih daix nor, ninh mbuo wuonx meih. Mbuo deic-bung aengx dorngc Tin-Hungh nyei waac, leih Tin-Hungh ndongc naaiv go, leih Tin-Hungh njang-laangc ndongc naaiv go, mbuo buatc, mbuo buatc duqv cing oc. Yie mv zuqc gorngv mengh, mbuo hiuv duqv nyei, yiem mbuo saengv naaic hnangv nor. Naaic hnangv nor nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Eix leiz naaic, yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, saeng-kuv naaic ninh mv hiuv duqv, mv hiuv duqv zuqc, mv hiuv duqv dorngc, kungx mbuo baamh mienh hnangv. Weic naaiv mbuo baamh mienh zuqc ginv zoux zuqc, ginv ei Tin-Hungh. Zinh ndaangc mbuo mienh oc, mbuo deic-bung nor, mbuo gorngv zoux mv zuqc, mbuo gorngv naaic mv hiuv duqv nyaiv hnangv juv nor nor. Beiv juv weic zuqc juv naaic mv hiuv duqv zuqc, mv hiuv duqv dorngc. Mv baac mbuo baamh mienh mbuo hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc oc. Naaiv Tin-Hungh nyei fangx zeiv naaic hnangv nor, longx fai waaic mbuo baamh mienh hiuv duqv. Saeng-kuv naaic mv hiuv duqv longx, hiuv duqv waaic. Mbuo njaaux ninh mbuo gorngv heuc mbuo bun njuov ninh mbuo nyanc, heuc ninh mbuo biu fai ninh mbuo biu nyei lorqc, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc longx fai waaic. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv hnamv fai nzorng saeng-kuv naaic. Ninh mbuo mv hiuv duqv, maaih deix mienh gorngv, buatc juv hnamv gorx yie fengx doiv fengx doiv oc. Ninh mbuo mv hiuv duqv hnamv meih lorqc. Ninh mbuo buatc lauh deix mv buatc meih, buatc ninh a'hneiv hnangv. Yaac fih hnangv ninh mbuo yaac mv hiuv duqv nzorng meih lorqc. Mv zeiz hnangv mbuo mienh nor. Juv naaic mv gunv meih ndiqv donx ninh fai meih zoux haaix nyungc fai oc, hitv dangh lauh deix meih mv buatc ninh, buatc ninh, ninh daaih fengx doiv lorqc. Ninh mv hiuv nzorng hnangv mbuo mienh nor. Haih ginv hnangv nor, haih ginv hnamv, haih ginv nzorng. Haih ginv oc, hnangv yie gorngv nor, mv deix zoux nyungc-nyungc naaiv, mbuo baamh mienh zoux daaih naaic, Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo naaic mv hnangv saeng-kuv, mv hnangv nyungc-nyungc ga'naaiv mbuo buatc taux oc. Weic naaiv Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih jaax-zinh haic weic mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv. Haiz hnangv nor, Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih lengc jeiv haic nyei. Nyungc-nyungc ninh gorngv cuotv daaih oc. Mv baac taux mbuo ninh ganh longc ninh nyei buoz zeix mbuo daaih, maaih ninh fangx zeiv, maaih ninh qiex bun mbuo, maaih lingh wuonh. Mbuo mienh waac gorngv maaih ninh qiex, ninh biomv ninh qiex bieqc bun mbuo daaih, bun mbuo qiex dangx wuov zanc mbuo nyei lingh wuonh aengx nzuonx mingh caux ninh yiem. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Tin-Hungh zeix mbuo gengh lengc jeiv haic. Weic naaiv oc, mbuo gengh maaih jaax-zinh haic bun ninh. Mv daaih naaiv oc, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo hnangv naaiv gorngv oc, mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo hnangv naaiv gorngv, mbuo nyei maengc naaic maaih jaax-zinh weic zuqc, mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo gorngv mbuo nyei maengc naaic maaih jaax-zinh weic zuqc mbuo zoux nyei. Se gorngv meih kauv hoqc duqv hlang oc, meih maaih gong longx, maaih gong-mengh longx fai ni, naaic, o, naaic nor meih zoux nyei, naaic meih maaih jaax-zinh haic aqv. Mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo hnangv naaiv gorngv. Mv daan hnangv, o, meih maaih biauv camv, maaih cie camv, maaih ziex nyungc longx oc, maaih ziex nyungc camv nyei ga'naaiv, baamh gen ga'naaiv funx, o, meih maaih jaax-zinh haic weic zuqc meih zoux nyei, meih maaih nyei. Mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo hnangv naaiv gorngv. Mv daan hnangv, o, meih dauh mienh naaic gengh ziangh duqv nzueic haic niaa, mba'biei buatc hnangv jieqv nyei, mbuo gorngv jieqv liuz mv maaih deix baeqc niaa oc, mbiei ziangh duqv zaqc sin, buatc ziangh duqv longx, meih ziangh duqv longx haic, meih gengh naaic maaih jaax-zinh haic aqv. Mbuo buatc oc, baamh gen naaic hnangv nor, mbuo hiuv duqv haaix dauh ziangh duqv nzueic, ninh mbuo funx duqv nzueic, naaic benx hnangv nor aqv. Mienh ninh hnangv nor, ninh mbuo baamh mienh ninh mbuo hnangv nor mangc taux, ninh mbuo mangc nyei oc. Fai gorngv mienh hnangv nor buatc taux meih, o, meih maaih jaax-zinh weic zuqc mienh hnangv nor buatc taux meih. Mienh gorngv dauh mienh naaic benx, dauh mienh naaic longx, dauh mienh naaic maaih aqv, hnangv nor daaih meih maaih jaax-zinh haic aqv. Mingh taux ndau buatc mienh zipv duqv meih longx aqv, hnangv nor daaih maaih jaax-zinh aqv. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor, mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh naaic dongh naaic oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv horpc zuqc hnangv nor. Mbuo horpc zuqc zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mbuo horpc zuqc gorngv mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh naaic yiem Tin-Hungh bun mbuo daaih. Naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh gorngv mbuo maaih jaax-zinh, mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh. Mv zeiz gorngv ga'hlen nyei mienh bun mbuo maaih jaax-zinh. Mv zeiz gorngv mienh buatc, mv zeiz gorngv mbuo zoux nyei, mv zeiz gorngv mbuo maaih nyei maaih jaax-zinh. Naaic hnangv nor nyei mbuo zuqc mangc taux laanh laanh mienh maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih ziux ninh ganh nyei fangx zeiv. Mv baac oc, Ging-Sou ninh gorngv, mv baac mbuo nyei maengc gauh maaih eix leiz se gorngv mbuo zieqv duqv oc, zieqv duqv zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Mouz laanh mienh oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mv baac maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Ninh mbuo haih ginv zuqc ginv dorngc, ginv Tin-Hungh fai mv ginv Tin-Hungh, ginv sienx Tin-Hungh fai mv ginv. Mv baac lengc jeiv nyei maengc gauh maaih eix leiz, gauh maaih jaax-zinh, se gorngv ninh mbuo zieqv duqv zeix ninh mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor nyei, se gorngv mbuo zieqv mv duqv zeix mbuo daaih wuov dauh, mv gunv gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mbuo zieqv mv duqv ninh oc, mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei mouz deic, mbuo mv hiuv duqv mbuo maengc nyei jaax-zinh ndongc haaix. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo nyei maengc gengh maaih jaax-zinh, maaih mouz deic. Yesu gorngv, biaa norm norqc meix, ninh gorngv, mbuo muangx longx, ninh gorngv, biaa norm norqc meix maaiz duqv oc, maaic duqv i norm dongh zinh hnangv zeiz. Mv deix biaa norm norqc meix naaiv, hnangv yie gorngv nor, yie zungv jangx duqv norqc meix naaic hnangv haaix nor. Mv baac norqc meix, mv deix biaa norm norqc meix naaiv maaic duqv i norm dongh zinh hnangv zeiz. Mv baac Tin-Hungh corc maiv la'kuqv yietc norm naaiv deix norqc meix. Se gorngv mbuo mv doqc muonc nor, mbuo mv bieqc hnyouv oc, jangx jienv oc, biaa norm norqc meix maaic duqv i norm dongh zinh. Mv baac Tin-Hungh corc mv la'kuqv yietc norm norqc meix. Ninh hnangv naaiv gorngv, yietc norm naaiv deix norqc meix liemh meih mbuo nyei mba'biei zungv saauv nzengc mi'aqv. Hnangv naaic maiv dungx gamh nziex, meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc meix camv. Lugaa Sou 12 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc oc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo nyei fingx nyei jauv nor, mbuo mv bieqc hnyouv oc, ninh gorngv taux naaiv deix norqc meix jauv naaic. Yesu dorh haih dorh ziex nyungc daaih zoux fangx, dorh ziex nyungc daaih njaaux mbuo oc. Mv baac zoux haaix nyungc Yesu dorh norqc meix daaih beiv taux mbuo? Zoux haaix nyungc ninh dorh norqc meix nyei fangx daaih njaaux taux sai-gorx mbuo, gorngv taux mbuo naaic maaih jaax-zinh haic, mbuo gauh jaaix jiex norqc meix mv zeiz, mbuo gauh jaaix jiex mv deix mv zeiz. Ninh haih ginv ziex nyungc daaih beiv, mv baac ninh ginv norqc meix zoux haaix nyungc oc? Norqc meix yiem wuov gitv lungh ndiev naaic za'gengh camv gormx fungc aqv. Yie mv hiuv duqv mbuo nyei deic-bung hnangv nor, mv baac yiem wuov gitv deic-bung naaic, norqc meix naaic buangv nzengc camv gorngv norqc meix naaic haaix dauh maaih nyei. Naaiv naaic zorngv mbuo doqc Ging-Sou naaic mengh nyei, yiem naaiv ziex norm dorngx ninh gorngv taux norqc meix naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Ninh gorngv taux gorngv i norm dongh zinh maaiz duqv biaa norm norqc meix. Mv baac yiem wuov Matv^taai Sou 10 zaang 29 yiemc ninh gorngv yietc norm dongh zinh maaiz duqv i norm norqc meix. Zoux haaix nyungc oc? Naaiv naaic hnangv nor nyei, yiem wuov deic-bung naaic norqc meix camv gorngv mv fungc aqv. Norqc meix naaic mienh ziouc mienh maaiz oc, mienh ziouc mienh nyanc naaic faix gorngv deix norqc naaic faix gorngv maaiz daaih zungv zinh daaih zungv maiv dorngx nyanc nyei mv deix norqc naaiv hnangv nor. Mv baac liuz norqc meix naaic maaih camv gorngv liuz mv hiuv duqv lorz duqv mienh longc. Liuz zien-zien Ging-Sou ninh gorngv yiem Matv^taai Sou 10 zaang 29 yiemc ninh gorngv yietc norm dongh zinh naaic maaiz duqv i norm norqc meix. Mv baac zoux haaix nyungc ninh gorngv biaa norm oc, biaa norm norqc meix naaic maaic duqv i norm dongh zinh hnangv zoux haaix nyungc oc? Weic zuqc yietc norm dongh zinh maaiz duqv i norm oc, i norm dongh zinh maaiz duqv biei norm hnangv. Mv baac maaic nyei mienh naaic ninh mbuo hnangv Meiv Guoqv deic-bung nor, ninh gorngv, Meih maaiz biei norm bun norm free. Meih maaiz biei norm bun mienh free nor, noic duqv mienh maaiz daaih nduov mienh maaiz nyei. Gorngv meih maaiz duqv biei norm nor, mv deix naaiv gengh se maaih camv gorngv maaiz biei norm zuov baeqc baeqc bun norm meih. Yesu gorngv, ninh gorngv, Mv deix biei norm meih maaiz nongc i norm dongh zinh nor, zanc jiex nyei ga'naaiv aqv. Mv baac dongh mv norm meih baeqc baeqc duqv daaih mv norm mv baac maaih jaax-zinh haic. Dongh mv norm meih baeqc baeqc duqv daaih nduqc norm, dongh meih baeqc baeqc duqv daaih mv baac maaih jaax-zinh nyei. Baeqc baeqc duqv nyei norqc meix zungv maaih jaax-zinh bun Tin-Hungh. Hnangv nor nor meih gauh maaih jaax-zinh jiex. Tin-Hungh fungc haih la'kuqv baamh mienh dongh ninh zeix daaih yiem ninh nyei fangx zeiv. Tin-Hungh mv haih la'kuqv mbuo nyei, ninh zeix mbuo daaih yiem ninh nyei fangx zeiv, bun ninh qiex bieqc mbuo, bun mbuo haih ginv zuqc ginv dorngc, bun mbuo haih duqv caux ninh yietc liuz yiem. Naaic hnangv hnangv nor. Naaiv naaic yie gorngv, ninh gorngv, Meih nyei mba'biei mbu'ziex diuh zungv saauv nzengc. Yiem naaiv ninh yie mv sienx gorngv haaix dauh zueiz jienv naaiv saauv jiex haaix dauh mienh mba'biei oc, weic zuqc mbuo mv zeiz saauv mba'biei mienh nyei gong. Zueiz jienv naaiv mangc gorngv, Yie hnamv gorngv nyei auv, yie zueiz jienv naaiv saauv nyei auv mba'biei, saauv dangh nqorngv mun nzengc guangc mi'aqv. Da'laaix naaic saauv ganh zungv qiex jiez mi'aqv. Mv maaih haaix dauh yiem naaiv yie sienx gorngv saauv jiex mienh mba'biei, weic zuqc mbuo mv zeiz saauv mba'biei gong nyei mienh. Mv baac yiem naaiv lungh ndiev naaic maaih mienh nyei, ninh mbuo nyei gong naaic saauv mba'biei nyei gong oc, weic zuqc mba'biei naaic yietc hnoi ndortv mbu'ziex diuv, ninh mbuo saauv funx naaic hnangv nor, yietc hnoi naaic cuotv mbu'ziex diuv, yietc seix mienh naaic cuotv mbu'ziex diuv, mba'biei naaic yietc hnyangx ndaauv ndongc haaix ndaauv, maaih mienh saauv nyei oc. Ninh mbuo gorngv mbuo nyei nqorngv-jieqv mienh oc, mba'biei baeqc nyei mienh nor cuotv gauh camv oc. Mv baac nqorngv-jieqv nyei mba'biei naaic gauh zoqc. Ninh gorngv, Yie mv saauv jiex mienh mba'biei oc. Mv baac naaiv yie doqc taux ninh mbuo saauv mienh mba'biei mienh, ninh mbuo gorngv, pou-tong mienh saauv mba'biei naaiv, ninh mbuo saauv daaih hnangv nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo kauv hoqc taux mba'biei nyei mienh. Ninh mbuo gorngv taux hnangv nor, yietc laanh mienh naaic zoqc zoqc maaih 100,000, maaih 100,000 diuh mba'biei oc, zoqc zoqc naaic hnangv nor. Mbuo nqorngv-jieqv naaic maaih gauh zoqc, mv baac janx dongh mba'biei baeqc nyungc janx naaic ninh mbuo zoqc zoqc naaic ninh mbuo maaih dongh mv biouv deix oc, dongh mv zeiz nqorngv-njang deix naaic ninh mbuo maaih 140,000, mingh lorz 160,000 diuh. Yiem mienh maaih hnangv nor. Ninh gorngv leiz naaic, Yietc dauh mienh naaic maaih 100 lengh cin diuh mba'biei, mbu'ziex diuh ndortv Tin-Hungh hiuv duqv nyei, mbu'ziex diuh cuotv Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Ninh gorngv mba'biei zungv hnangv nor, ninh ndongc naaiv cau fiem taux meih. Naaiv hnangv yie gorngv nor, mv zeiz gorngv naaiv mbuo doqc taux naaiv Ging-Sou mbuo gorngv, o, hnangv nor Tin-Hungh hiuv duqv nyei mba'biei mbu'ziex diuh. Naaiv mv zeiz saauv se jienv oc, mbuo bieqc mv duqv bieqc hnyouv dorngc. Mv zeiz saauv se jienv, mv baac hiuv duqv diuh diuh mba'biei se jienv. Muangx longx oc. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh saauv meih mba'biei naaic jienv, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv diuh diuh mba'biei. Meih maaih mbu'ziex diuh mba'biei Tin-Hungh hiuv duqv naaic jienv oc. Maaih eix leiz gorngv nyungc-nyungc Tin-Hungh hiuv duqv meih muonc, hiuv duqv taux detail, hiuv duqv nyungc-nyungc taux meih nyei maengc nzengc. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv mv gunv mbuo haaix bingx haaix nyungc oc, Tin-Hungh oix yiem wuov mbong zaangc, yiem guaax biauv ngorh heuc cuotv daaih, mv maaih haaix nyungc bingx duqv jienv Tin-Hungh. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic, mv zeiz saauv nyei jienv oc, mv zeiz gorngv ninh saauv meih gorngv meih maaih 100 cin diuh mba'biei oc, ih hnoi meih ndortv mbu'ziex ziex diuh mba'biei, ninh mv zeiz hnangv nor jienv. Jienv naaic ninh hiuv duqv meih maaih mbu'ziex diuh mba'biei. Naaiv naaic ninh hiuv duqv nyungc-nyungc. Maiv maaih dorngx oc, mbuo mingh nyei dorngx dongh ninh mv hiuv duqv. Maiv maaih dorngx dongh mbuo mingh ndongc haaix go. Ndaawitv gorngv, mv gunv yie mingh yiem ndongc haaix go, yie biaux ndutv meih. Mv gunv meih zoux haaix nyungc, Tin-Hungh hiuv duqv. Mv gunv meih gorngv haaix nyungc, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc. Norm-norm dorngx nyungc-nyungc meih zoux naaic ninh hiuv duqv nzengc. Mv gunv meih tauv haaix nyungc qiex, zoux haaix nyungc, ninh hiuv duqv nzengc meih. Ninh hiuv duqv nzengc meih nyei. Meih naaiv ndongc naaiv jienv, ndongc naaiv jaaix bun ninh. Naaiv naaic hnangv nor yaac mv maaih haaix dauh oc. Mbuo baamh mienh mv gunv gorngv mbuo hnamv mienh ndongc haaix baac mv maaih haaix dauh gorngv yie hiuv duqv meih mbu'ziex mba'biei. Maaih deix mienh ninh mbuo i hmuangv gorngv ninh mbuo hnamv haaix doic nor, ninh auv cuotv seix hnoi yie naaic gaax ninh zungv mv hiuv duqv. Gorngv ninh hnamv haic ninh auv, ninh nqox nor, meih nqox cuotv seix hnoi mbuo maiv hiuv duqv. Hnangv nor mbuo za'gengh haaix dorng jauv maiv hiuv duqv. Hnamv gorx liemh zungv yietc hnoi hnangv zungv mbuo zuqc jangx duqv oc. Mv baac Tin-Hungh ninh gengh cau fiem gorx taux mbuo mbu'ziex diuh mba'biei aac hiuv duqv nzengc. Ninh hiuv duqv mbuo nyungc-nyungc nzengc ndongc naaiv toux nyei aac. Ndongc wuov dauh Tin-Hungh hiuv duqv naaiv, naaiv mbuo zuqc nzauh haaix nyungc, zuqc cau fiem taux haaix nyungc oc. Mbuo kungx nduqc nyungc hoqc duqv naaic bungx hnyouv Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv gorx mbuo oc. Mbuo gengh jaaix gorx bun Tin-Hungh weic zuqc ninh zeix mbuo daaih. Da'nyeic nyungc oc, Tin-Hungh ninh gengh, mbuo gengh maaih jaax-zinh gorx bun Tin-Hungh oc, weic zuqc Tin-Hungh ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Jangx jienv ninh zeix dauh doic mienh daaih, dauh doic mienh haih ginv oc, maaih ninh fangx zeiv haih ginv. Ginv muangx waac, ginv zoux zuiz, ginv muangx mienv nyei waac, ginv dorngc Tin-Hungh. Liuz wuov zuqc hnoi Tin-Hungh laengz jienv gorngv, yie oix bun nyei Dorn mingh zuoqc mbuo. Naaiv da'nyeic nyungc oc, mbuo nyei maengc naaiv maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Tin-Hungh ninh zeix baamh mienh daaih, dauh doic mienh zoux zuiz, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Weic naaiv mbuo mv zuqc gorngv fu'jueiv faix nyei yungz daaih hnangv ninh mbuo zoux zuiz aqv. Fu'jueiv hlo deix hnangv oc, mv maaih dauh zuqc njaaux ninh mbuo, ninh mbuo gorngv-baeqc aqv. Mv maaih dauh njaaux ninh mbuo, ninh mbuo oix pienx mienh aqv. Mv maaih dauh njaaux mienh, ninh mbuo oix guaix mienh aqv. Ninh mbuo ga'naaiv kungx ninh gorngv naaic mv zeiz ninh mbuo naaic ninh mbuo nyei muoz-doic. Mv maaih dauh njaaux taux ninh mbuo, mbuo zuqc njaaux ninh mbuo zoux zingx, ninh mbuo zungv oix pienx aqv, weic zuqc ninh mbuo maaih zuiz nyei juoqc setv oc, ninh mbuo sai zoux zuiz. Dauh doic mienh zoux zuiz liuz mouz laanh mienh hnangv hnoi hiuv duqv gorngv mbuo maaih zuiz oc, weic zuqc mbuo zuqc daic. Mouz laanh mienh Ging-Sou gorngv zuiz jaax-zinh zuqc daic. Tin-Hungh, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh dingc ziangx maaih hnoi zuqc daic. Buatc mienh daic mbuo hiuv duqv cing gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic zien, mbuo hiuv duqv gorngv naaic maaih zuiz oc, zuiz bun mbuo zuqc daic. Mv baac laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong oc, ninh zuoqc mbuo. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh laengz jienv bun ninh nyei Dorn Yesu daaih zuoqc mienh. Ziouv dongh zuoqc meih mbuo wuov dauh, se meih yiem gu'nguaaic mbuoqc ninh zeix daaih wuov dauh. Hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Yie se Ziouv dongh zeix meih maanc muotc cuotv daaih wuov dauh. Naaiv Tin-Hungh mbuox I^saa^yaa oc, mbuox taux I^saa^laa^en Mienh, ninh gorngv, Yie ganh nduqc dauh corng lungh yaac taan nqoi ndau-beih wuov zanc-zanc maaih haaix dauh caux yie yiem? Ninh gorngv, nyungc-nyungc mbuo mangc lungh, mangc mbuonx, mangc heix, mangc hlaax, mangc nyungc-nyungc gu'nguaaic lungh koi nqoi daaih, mbuo buatc yiem jienv gu'nguaaic lungh naaic oc, Tin-Hungh goux jienv, Tin-Hungh zeix daaih, Tin-Hungh zeix mbuo daaih. I^saa^yaa Sou 44 zaang 24 yiemc ninh gorngv, mbuo nyei maengc naaic maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh nyei Dorn longc Yesu nyei, Tin-Hungh nyei Dorn Yesu oc, longc ninh nyei maengc zuoqc mbuo nzuonx daaih. A'jang mbuo daux gaux mbuo haiz taux maaih haaix dauh zuoqc duqv mbuo, kungx Tin-Hungh dauh cing-nzengc dauh. Ninh weic mbuo siev ninh ganh nyei maengc zuoqc mbuo nzuonx, leih ndutv yietc zungv waaic nyei orqv nyei sic. Ninh yaac nzaaux mbuo cing-nzengc daaih benx ninh ganh nyei mienh. Mbuo ziouc jorm hnyouv nyei zoux nyungc-nyungc kuv sic. Tidatc Sou 2 zaang 14 yiemc, Yesu daic weic bun mbuo duqv ziangh. Yesu zuqc mun bun mbuo duqv longx. Yesu daic oc weic bun mbuo haih leih ndutv zuiz, bun mbuo haih zoux longx nyei sic, zoux kuv sic. Weic naaiv oc, mbiuv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo zoux kuv sic nyei jauv oc. Mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei, sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo daic yiem zuiz, mbuo zuqc guangc zuiz, weic zuqc Yesu daaih daic weic zuiz oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei, mbuo maaih jaax-zinh weic zuqc Yesu longc ninh nyei maengc zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh mv zuoqc diuh nyungc oc. Se gorngv doz benx dauh baamh mienh daaih zuoqc mbuo nyei maengc, maaih leiz gorngv mbuo naaic maaih jaax-zinh bun taux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo, Yesu gorngv mbuo maaih jaax-zinh, mbuo maaih jaax-zinh bun taux ninh. Mbuo nyei jaax-zinh oc, se yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv naaic mbuo zuqc hiuv duqv naaic hnangv nor. Mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh maaiz mbuo jaaix haic. Hnangv yie gorngv nor, diuh nyungc naaic mbuo haih longc zinh, longc zeiv oc, hungh jaa aamx zeiv daaih hnangv, mbuo dorh mingh maaiz duqv nyei. Ziex nyungc naaic hnangv nor, mbuo zuqc oix longc haaix nyungc jaa-sic dongh baamh mienh zeix daaih nyei ga'naaiv oc, baamh mienh zoux daaih nyei ga'naaiv, meih oix longc haaix nyungc mbuo longc mbuo nyei zeiv mingh maaiz duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh oc, longc jaaix jiex nyei ga'naaiv maaiz mbuo. Longc Yesu nyei nziaamv oc. Ging-Sou ninh gorngv taux weic zuqc Tin-Hungh maaiz mbuo jaaix haic, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc meih mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 20 yiemc, ninh longc haaix nyungc maaiz? Yesu longc ninh ganh nyei nziaamv zuoqc mbuo. Se gorngv Yesu maiv liouc nziaamv cuotv, mbuo maiv haih duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Hipv^lu Sou 9 zaang 22 yiemc. Yesu longc ninh nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mv daan hnangv, Yesu longc ninh nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih nor, mbuo zuqc longc mbuo nyei maengc taaih Tin-Hungh. Gorngv taux en zingh nyei jauv naaic hnangv nor nyei, maaih dauh mienh ndongc naaiv longx bun mbuo, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Naaic hnangv nor nyei, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh en zingh. Se gorngv maaih dauh mienh zuoqc, longc ninh maengc zuoqc mbuo, longc ninh maengc div mbuo, nor mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zuqc hnangv nor ziangh, ziangh bun ninh mv ndortv buonv, ziangh bun ninh mv ndortv dongh ninh zoux nyei. Yesu longc ninh ganh nyei nziaamv zuoqc mbuo. Ninh gorngv, meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zuoqc meih mbuo yiem ong-taaix doic ziex doic maiv lamh longc nyei jauv cuotv daaih. Ninh maiv zeiz longc haih nzitc nyei ga'naaiv hnangv jiem fai nyaanh. Ninh longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn nor. Da'yietv Bide Sou 1 zaang 18 yiemc taux 19 yiemc. Mv zeiz longc jiem, mv zeiz longc nyaanh maaiz. Ninh mv zeiz longc jiem longc nyaanh zuoqc mbuo oc. Maaih deix zeiz lorqc, mbuo nyei fu'jueiv oc, fai mienh fai mbuo qiemx zaeqv fai mbuo longc nyaanh longc jiem longc nyaanh zuoqc. Mv baac Tin-Hungh oc, zuiz nyei zaeqv naaic, jiem nyaanh mv haih maaiz ndutv, oix zuqc longc Yesu nyei nziaamv. Yesu zuqc daic weic bun mbuo oc, haih duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong, mbuo maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh bun cing gorngv ninh longc jaaix haic nyei ga'naaiv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo dorh haaix nyungc ga'naaiv mingh dorngx jienv oc, mv jaaix bun mbuo naaic, mbuo fu'jueiv ganh dorh mingh zuoqc. Maaih deix mienh ninh mbuo zungv oix mienh longc gau ninh mbuo ga'naaiv oc, tov meih tengx yie, yie dorngx jienv naaiv oc. Dorngx jienv naaiv lauh deix, yie daaih jiex ziangh hoc mv zuoqc mi'aqv, weic zuqc deix ga'naaiv mv maaih jaax-zinh. Se gorngv maaih jaax-zinh nyei, mbuo qiemx zuqc nyaanh, mbuo dorh mingh dorngx jienv naaiv ndongc haaix mbuo yaac oix zuqc zuoqc taux nzuonx. Zuiz hnangv nor, mbuo baamh mienh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac zoux zuiz. Tin-Hungh bun ninh Dorn, Yesu Giduc, longc ninh nziaamv oc, jaaix jiex nyei nyungc-nyungc oc, daaih zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo haih caux ninh duqv juangc maengc ziangh, bun mbuo haih duqv caux ninh yiem, bun mbuo haih duqv zoux kuv sic, bun mbuo haih gan longx ninh. Ninh bun cing oc, mbuo gengh maaih jaax-zinh bun ninh. Baamh mienh oc, ninh mv zeiz zuoqc diuh nyungc, mv baac zuoqc mbuo baamh mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, da'faam nyungc. Mbuo maaih jaax-zinh oc, weic zuqc Tin-Hungh cau fiem taux mbuo. Yie hiuv duqv nyei oc, hnangv yie gorngv nor, mbuo i hmuangv mbuo cau fiem taux doic nyei, mv baac mv ndongc Tin-Hungh cau fiem taux mbuo. Mbuo zoux die zoux maa nyei mienh, mbuo cau fiem taux doic nyei, mv baac mv ndongc Tin-Hungh cau fiem taux mbuo. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh ninh gengh cau fiem taux mbuo, ninh cares bun mbuo. Mbuo nyei maengc naaic maaih jaax-zinh weic zuqc Zaangc Diex zanc-zanc goux jienv mbuo. Yiem Matv^tai Sou 6 zaang 25 yiemc taux 34, Yesu gorngv, Weic naaiv yie gorngv mbuox meih mbuo, maiv dungx weic yungz maengc nyei nyanc hopv kuonx hnyouv, yaac maiv dungx weic sin zaangc nyei lui-houx kuonx hnyouv. Maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv maiv zeiz? Sin yaac gauh jaaix jiex lui-houx maiv zeiz? Matv^tai Sou ninh gorngv, mbuox mbuo mv dungx nzauh hnangv dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nzauh taux. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nzauh naaic, nzauh taux minc zinh nyei ga'naaiv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, Tin-Hungh naaic ninh zanc-zanc cau fiem taux mbuo. Mbuo mangc gaax norqc oc, ninh mbuo mv zuqc siou, Tin-Hungh yaac goux jienv ninh mbuo. Mbuo mangc gaax biangh ih hnoi cuotv daaih njang hnoi nyaux mi'aqv, Tin-Hungh yaac goux jienv ninh mbuo. Tin-Hungh ndongc naaiv cau fiem, ndongc naaiv goux mbuo. Mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh oc, weic zuqc Zaangc Diex mv daan gorngv ninh goux jienv mbuo hnangv, mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh weic Zaangc Diex zanc-zanc hnamv mbuo. Mbuo nyei hnamv bun doic naaic mv hnangv nor lorqc. Mienh zoux longx bun mbuo, mbuo hnamv mienh. Mienh zoux mv horpc bun mbuo, mbuo ndortv mbuo nyei hnamv. Mv baac Tin-Hungh nyei hnamv naaic zanc-zanc fih hnangv, mv goiv yienc bun taux mbuo. Tin-Hungh nyei hnamv naaic mv maaih haaix nyungc nqaeqv jienv. Mv zeiz gorngv meih zoux daaih liuz meih zic duqv zinh, meih zic duqv ninh, ninh daaih hnamv meih, meih zoux haaix nyungc dorngc ninh, ninh mv hnamv meih. Mv zeiz. Tin-Hungh hnamv mbuo dongh mbuo zoux zuiz-mienh ziangh hoc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Lomaa Sou 8 zaang 35 yiemc taux 39 yiemc gorngv, Giduc hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc naanc zingh fai oc, kuonx hnyouv nyei sic fai, zuqc mienh zoux doqc fai, ngorc hnaangx fai, laaix jomc maiv maaih lui-houx zuqv fai, mienh hoic maengc nyei jauv fai zuqc daix daic fai, yiem mv deix yietc zungv nzaic zingh oc, Giduc dongh hnamv mbuo, bun mbuo duqv hingh jiex. Yie sienx dingc Tin-Hungh hnamv mbuo yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv. Baulo ninh gorngv oc, Lomaa Sou 8 zaang 35 mingh taux 39. Mbuo hiuv dingc oc, maiv maaih haaix nyungc, maiv maaih haaix nyungc oc, bun Tin-Hungh haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Nzutc baav mbuo buangh zuqc deix sic oc, kuonx hnyouv nyei sic, naanc zingh nyei sic, zuqc mienh zoux doqc nyei sic, ngorc hnaangx nyei sic, jomc nyei jauv, mv maaih lui-houx zuqv fai ni, zuqc mienh hoic maengc jauv fai ni, zuqc mienh zoux doqc fai ni, zuqc buangh zuqc sic fai ni oc, mbuo laaic duqv Tin-Hungh mv hnamv mbuo, mbuo laaic duqv mbuo mv maaih jaax-zinh bun Tin-Hungh, laaic duqv mv maaih dauh cau fiem taux mbuo. Tin-Hungh oc hiuv duqv bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo naaic maaih jaax-zinh bun ninh, weic zuqc ninh zanc-zanc cau fiem taux mbuo, weic zuqc ninh zanc-zanc hnamv mbuo, weic zuqc ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Weic naaiv ninh zanc-zanc cau fiem oc. Yiem mbuo maengc mbuo hiuv duqv lorqc, mbuo gorngv mbuo buangh zuqc sic daaih mv maaih dauh cau fiem taux mbuo fai ni, mv maaih dauh care fai ni oc, Tin-Hungh ninh cau fiem taux. Mv maaih dauh hnamv fai ni oc, Tin-Hungh ninh hnamv meih mbuo. Maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Tin-Hungh nor hnamv. Naaiv bun mbuo mangc duqv mengh nyei oc, mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh weic zuqc Zaangc Diex bun jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo. Mv daan gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih maaih jaax-zinh, mv baac ninh zanc-zanc cau fiem taux mbuo. Ninh zanc-zanc goux jienv mbuo, ninh zanc-zanc hnamv jienv mbuo, mv baac ninh bun jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo oc. Ninh bun haaix nyungc jaaix jiex oc? Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv Singx Lingh zoux hnangv dingc ziangx oc, dingc zinh dingc jienv mbuo, zuov ninh zuoqc ziangx oc, zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun nyei mienh siouc nyei jaa-dingh. Mbuo oix zuqc ceng ninh nyei njang-laangc. E^fe^so Sou 1 zaang 14 yiemc. Ninh gorngv nyei eix leiz naaiv oc, weic zuqc mbuo, weic zuqc zaangc mbuo naaic jaaix bun Tin-Hungh oc, liuz ninh bun oc zingh nyeic mbuo, ninh nyei ndoqc Dorn Yesu, liuz ninh bun Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv hnangv njiec dingc nor. Yie buangh mienh hnoi maaih dauh ninh gorngv mbuox yie, dieh hnoi mv lauh ninh mingh gorngv ziangh, gorngv ziangh auv aqv. Yiem mbuo deic-bung zinh ndaangc, zinh ndaangc ninh mbuo gorngv ziangh bun i norm jiem oc. Mbuo buatc sieqv dorn dangh jienv deix i norm jiem, mv gunv ndongc wuov hiev ndongc wuov gangx buoz, mv baac ninh mbuo a'hneiv gorx dangh. Weic zuqc ninh mbuo dangh jienv hiuv duqv gorngv mv lauh maaih dauh dorn daaih dorh ninh mbuo daaih gorngv ninh mbuo daaih zoux cing-jaa, ninh mbuo a'hneiv gorx mingh taux ndau, ninh mbuo dangh jienv bun mienh buatc taux. Jiex ndau dongz ba'jiem ba'jiem deix bun mienh hiuv duqv gorngv naaic mienh gorngv ziangh dauh mienh mi'aqv, maaih mienh haaz ziangx mi'aqv, ninh mbuo a'hneiv gorx mv zeiz gorngv zengc daaih nyungc eix leiz aqv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, mbu'ndongx nzaeng, hnoi yie mbuo mingh taux buangh dauh Meiv buangh dauh mienh, ninh gorngv yietv buatc yie mbuo nor saah naaic yietv sung buoz baac njiemv dangh ninh mbu'ndongx nzaeng gauh jaaix gorx. Yie mbuo mangc daaih mv buatc jiex mienh, mienh mbuo mienh nyei mbu'ndongx nzaeng naaiv jaaix oc, gengh buatc hlo aqv hlo, ndunh la'bieiv naaiv oc hlo gorx mv fungc aqv. Liuz mba'hnoi aengx ziux daaih buatc njiemv njiemv nyei. Oix bun mienh gorngv, o, mienh haaz ziangx ninh mi'aqv, ninh mv zengc aqv. Liuz nqa'haav yie bieqc cie mingh, ninh mbuo gorngv taux yie gorngv mbuox ninh mbuo, meih hiuv duqv nyei, yie wuov Africa deic-bung, Janx-Jieqv deic-bung naaic, ninh mbuo ngorc hnaangx deic-bung oc, la'kuotv, yie wuov kuotv wetv cuotv daaih ndui-ndui oc, mv baac nyanc mv duqv, mv maaih jaax-zinh bun ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo ndorqc dorh daaih naaiv maaih hnaangx nyei deic-bung oc, nduov mbuo maaiz yietc ndunh, yietc ndunh faix gorngv zungv mangc mv buatc, biei biaa cin nduov mienh maaiz, mienh yaac maaiz bieqc naaic caux jienv oc. Liuz gorngv, o, naaic jaaix haic, nongx haic, Africa deic-bung wetv cuotv daaih oc, mv maaih hnaangx nyanc, mv maaih jaax-zinh, nyanc mv duqv. Ndaaih hnangv nor nyanc, zinh ndaangc mbuo deic-bung mbuo jangx duqv hnangv mbiaec oc. Yie oix nyanc mbiaec nor, nzuonx daaih doqc sou, mingh jienv maengx biauv nqa'haav nqaang wetv duqv mi'aqv oc. Yie faaux nqaang wetv mbiaec, zuov duqv free nyanc. Ih zanc naaiv oix nyanc yietc ndongh i buo ndorn oc. Mv maaih daaih nor jaaix, maaih daaih mv maaih jaax-zinh. Mbuo deic-bung naaic hnangv nor. Yie gorngv eix leiz bun mangc taux mbuo naaic, Ging-Sou ninh gorngv mbuo naaic maaih jaax-zinh oc, weic zuqc Zaangc Diex bun mbuo naaic jaaix jiex nyei zingh nyeic, Singx Lingh jiex daaih yiem jienv mbuo hnyouv benx njiec dingc. Hnangv oc, ih gitv lungh ndiev ninh mbuo longc mbu'ndongx nzaeng njiec dingc, zinh ndaangc mbuo longc jiem njiec dingc oc. Tin-Hungh naaic ninh bun Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv benx njiec dingc. Weic naaiv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh oc, weic mbuo mv daan gorngv mbuo maaih Singx Lingh njiec dingc, mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx kaux ninh, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Tin-Hungh hnamv gorx mouz laanh mienh oc, zorqv ninh Dorn Yesu Giduc bun mbuo jaaix jiex zingh nyeic aqv. Mv baac haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn oc, sienx Tin-Hungh wuov deix, jiex gorngv mbuo maengc naaic maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih. Mv baac mbuo nyei maengc gauh maaih jaax-zinh se gorngv mbuo zieqv duqv wuov zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Mv baac haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo nyei maengc gauh maaih jaax-zinh jiex se gorngv mbuo zieqv duqv zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux nyei, Yesu daic weic lungh ndiev mienh. Mv baac mv zeiz lungh ndiev mienh dauh dauh zipv Tin-Hungh. Mv baac dongh zipv Tin-Hungh wuov deix oc, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh wuov deix, ninh mbuo nyei maengc gauh maaih jaax-zinh jiex, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo nyei Ziouv zeix ninh mbuo daaih. Mv daan ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo Ziouv, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo nyei mouz deic yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux weic naaiv, mbuo gorngv weic haaix nyungc mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh. Yiem mbuo jiu-baang yie mv oix haaix dauh haiz taux haaix dauh, mv gunv mbuo gox m'baan fai lunx m'baan oc. O, yie mbuo gox daaih daaih mv maaih jaax-zinh, mv maaih eix leiz, mv maaih lamh longc. Yie mv oix haiz taux haaix dauh gorngv oc. Zorqv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo mv horpc zuqc hnangv nor gorngv yaac mv haih hnangv nor gorngv. Weic haaix nyungc mbuo maaih jaax-zinh? Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih jaax-zinh. Mv zeiz gorngv yie gox daaih mv haih tengx dorh gu'nguaaz fun naaiv daaih yie mv maaih lamh longc aqv lorqc, mienh mv oix longc yie gan aqv. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo maaih lamh longc maaih jaax-zinh, mbuo nyei fu'jueiv horpc zuqc zieqv duqv mbuo maaih lamh longc maaih jaax-zinh weic zuqc mbuo zoux ninh mbuo domh mienh. Weic zuqc Tin-Hungh gorngv mbuo maaih jaax-zinh, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei, weic zuqc ninh mbuo win mbuo nyei en-zingh, weic zuqc Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuo taux ninh mbuo. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyei, mbuo zuqc hiuv duqv naaic hnangv nor, mbuo nyei jaax-zinh naaic mv zeiz yiem mbuo maaih nyei, mv zeiz yiem mbuo zoux nyei, mv zeiz yiem mienh gorngv taux mbuo nyei. Mbuo nyei jaax-zinh yiem Tin-Hungh bun daaih. Weic zuqc mbuo maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Hnangv Ndaawitv gorngv nor, oix zuqc hiuv dingc oc, Tin-Hungh zeix meih mbuo daaih. Hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, da'yietv Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mbuo maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ziouv dongh zuoqc mbuo wuov dauh, hnangv I^saa^yaa gorngv nor. Da'faam nyungc oc, mbuo maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh cau fiem taux mbuo. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei mba'biei mbu'ziex diuh. Ninh se gorngv ninh saauv mbuo nyei mba'biei mbu'ziex diuh hnangv, jienv naaic ninh hiuv duqv mbuo maaih mba'biei. A'ndorm mbuo baaic mbuo mba'biei oc, mbuo sieqv dorn wuov deix yie mbuo biauv, yie mbuo ga'sie sorqv ndau yie ga'naaiv naaic nyei sieqv, maaih buo dauh sieqv dorn nyei yie mbuo biauv oc, i dauh sieqv yietc dauh auv oc. Liuz mba'biei daaih ga'sie haaix zanc daaih yie daaih zorngv mv gamh nziex nor zoux sorqv liuz daaih ga'naaiv oc, daaih ga'naaiv sorqv naaiv, mbuo hiuv duqv oc. Sorqv liuz ga'ndiev daaih ga'naaiv guinh naaic mba'biei zotv buangv nzengc, meih mv gaatv guangc, meih mv baeng guangc nor, naaic meih sorqv la'fapv zungv bieqc oc, weic zuqc mba'biei torngv jienv mi'aqv. Liuz sorqv liuz lauh lauh zuqc zorqv njiuv daaih gaatv liuz nanv jienv baeng daaih ndaauv gorx, weic zuqc haaix dauh mba'biei mv hiuv duqv oc, weic zuqc maaih buo dauh sieqv dorn, haaix dauh gorngv naaic mv zeiz nyei, haaix dauh mv zeiz nyei. Mv maaih haaix dauh nyei oc, naaic ninh ganh yiem naaic hnangv. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz se Tin-Hungh hiuv duqv a'ndorm mbuo baaic oc, mbuo nyei mba'biei ndutv mbu'ziex diuh. Mbuo nqox mv hiuv duqv, mbuo nyei auv mv hiuv duqv, mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv mv hiuv duqv. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv mbuo maaih mbu'ziex diuh mba'biei. Ndongc naaiv cau fiem taux mbuo, ndongc naaiv hnamv mbuo, ndongc naaiv hiuv duqv mbuo. Mbuo fungc haih gorngv nyei maengc naaic mv maaih lamh longc, mv maaih jaax-zinh. Mbuo maaih jaax-zinh gorngv bun Tin-Hungh weic zuqc ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh cau fiem taux mbuo. Ninh gorngv mv daan hnangv, ninh bun jaaix jiex zingh nyeic mbuo. Ninh hnamv meih mbuo. Ninh hnamv mbuo mv hnangv yietc dauh mienh hnamv oc. Naaiv naaic, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo naaic mv goiv yienc. Mbuo hnamv bun mienh naaic faaux njiec njiec nyei oc. Tin-Hungh nyei hnamv naaic longx nyei hnamv, dongh mbuo zoux zuiz ziangh hoc ninh duqv hnamv. Ih zanc mbuo sienx kaux ninh, ninh hnamv gorngv mbuo benx ninh naamh nyouz. Ninh nyei hnamv naaic mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv. Ninh gorngv kouv naanc, naanc zingh fai ni, nzunc baav mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo butv baengc, mbuo gorngv daaih Tin-Hungh mv hnamv yie, se daaih butv baengc haaix nor fai ni, daaih Tin-Hungh mv hnamv yie, se daaih bun yie buangh zuqc deix sic fai ni, mv zeiz lorqc. Ninh hnamv nyei. Yiem mbuo buangh zuqc deix sic naaic, mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, weic bun deix sic naaic bun mbuo haih bangc kaux Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc jangx jienv naaiv. Mv daan hnangv oc, norqc meix maiv maaih jaax-zinh. Bun mbuo baamh mienh oc, yie zungv hnangv gorngv yie mv buatc jiex norqc meix. Yie hiuv duqv gorngv yiem wuov gitv lungh ndiev naaic norqc meix ndaix buangv nzengc oc. Mienh jiex mienh maaiz norqc meix daaih, maaiz biei norm i norm dongh zinh hnangv. Mv maaih jaax-zinh aqv. Maaiz biei norm tipv norm free nduov mienh oc, bun norm baeqc bun norm mienh. Maaiz daaih zinh nyanc zinh daaih nyanc mbungv hnangv oc. Da'hnangv zinh ndaangc mbuo deic-bung oc, mbuo mv maaih nyanc, mbuo nyanc biauv-nzaaih nor. Naaiv domh mienh naaiv nyanc mbungv oc, fu'jueiv nyanc orv nor hnangv nor. So mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor. So yie gorngv eix leiz naaic, mv maaih yaac jaax-zinh bun taux wuov gitv lungh ndiev oc. Maaiz biei norm duqv yietc norm free, baeqc baeqc duqv yietc norm free, duqv free norm corc maaih jaax-zinh bun taux Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh naaiv, mbuo lengc jeiv sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, duqv Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo gengh duqv Tin-Hungh zanc-zanc cau fiem, zanc-zanc hnamv mbuo, mbuo gengh maaih jaax-zinh haic. Beiv taux norqc zungv maaih jaax-zinh, zungv baeqc duqv free daaih, zungv maaih jaax-zinh bun taux Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh gengh maaih jaax-zinh, ninh zeix ninh zuoqc mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo maaih jaax-zinh yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo maiv haih yaac maiv horpc zuqc gorngv oc, O, yie maengc maiv jaax-zinh, yie maengc maiv lamh longc. Mv gunv ndongc haaix gox mv haih zoux haaix nyungc baac, mbuo maaih lamh longc naaic mv zeiz gorngv mbuo haih zoux nyei. Mbuo maaih lamh longc naaic weic zuqc Tin-Hungh gorngv mbuo maaih lamh longc. Mbuo gox naaic hnangv nor nyei. Yie oix bun mbuo gox deix baan oc, lengc jeiv mbuo gox baan naaic, mbuo tengx mbuo dorh mbuo fu'jueiv, dorh mbuo nyei fun hlo nzengc. Mbuo nzauh jienv gorngv mbuo gox daaih daaih maiv lamh longc. Maaih lamh longc nyei, mbuo haih zanc haih daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv fun, mbuo nyei fu'jueiv faqv. Deix baav ninh mbuo mv mingh lorz Tin-Hungh, mbuo haih daux gaux weic ninh mbuo, mbuo nyei gong naaic maaih lamh longc. Mv maaih meih mbuo nor, ninh mbuo piatv ziex nyungc, ninh mbuo ndortv ziex nyungc, mbuo naaic maaih lamh longc haic. Se gorngv mbuo hiuv duqv naaiv oc, mbuo gengh zuqc ziangh hnangv naaiv maaih lamh longc nyei. Mienv naaic ninh oix nduov mbuo oc, gox jienv mingh, gox jienv mingh, mbuo gorngv, mbuo naaic mv maaih jaax-zinh lorqc, mbuo naaic mv maaih lamh longc lorqc. Mienv nyei nduov naaic hnangv nor nyei, mbuo naaic mv maaih jaax-zinh lorqc, mv maaih lamh longc lorqc, daic zungv gauh longx haah. Maaih deix mienh naaic hnangv nor nyei. Mv baac mv zeiz oc. Mbuo naaic mbuo nyei gong naaic jienv, cuotv liuz mbuo gong zoux ziangx Tin-Hungh ken mbuo nzuonx, mv gunv mbuo ndongc haaix oix nzuonx, mbuo mv gaengh duqv nzuonx. Zuov taux mbuo Tin-Hungh heuc mbuo nzuonx oc, mbuo mv zuqc hmuangx, mv zuqc hnangv nor taux ziangh hoc. Yie maaih ziex dauh janx-doic naaiv oc, hnangv ih hnoi buangh liuz ninh mbuo oc, Monday mingh nyanc hnaangx, zueiz jienv nyanc hnaangx, saangx hnaangx daaih zueiz jienv nyanc, guaix blocking wuov mi'aqv. Gorngv taux naaic, m'daaih jiex muangx dorc ninh hnangv nor king liuz, ninh nqox ih zanc nzauh taux mv haih nongx oc. Weic zuqc buatc zorngv butv baengc butv baengc jienv mingh nor, se haih mbenc hnyouv oc. Longx-longx deix deix mingh taux zueiz jienv nyanc hnaangx guaix blocking liuz, mv duqv mbenc ninh nyungc oc, liuz gengh mv haih. Ninh gorngv ninh nqox buatc nzauh gorx mv oix goux ninh ganh aqv, ziouc corc heuc jiu-baang mienh tengx ninh daux gaux deix ninh nqox. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, mienv naaic nyei gong naaic ninh nduov mbuo gorngv mbuo naaic mv maaih jaax-zinh, mv maaih lamh longc. Yiem mbuo deic-bung naaic mbuo buatc oc, maengc naaic haaix jangx maaih jaax-zinh maiv lamh longc mbuo buatc oc. Yiem mbuo saengv mbuo buatc hnangv nor, mv baac Tin-Hungh naaic maengc jienv maaih lamh longc haic. Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux mbuo, mbuo maaih jaax-zinh weic Tin-Hungh bun daaih. Mv dungx la'kuqv naaic, ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh zanc-zanc cau fiem, ninh hnamv meih mbuo. Weic naaiv mbuo gengh oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo maaih jaax-zinh. Mbuo hiuv duqv mbuo maaih jaax-zinh, mbuo nyei maengc mbuo oix zuqc ziangh hnangv maaih jaax-zinh nyei maengc. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Mbuo nyei maengc gengh maaih diuc diuh hnangv. Hnangv ih ndorm mbuo haiz nor, mbuo nyei maengc za'gengh longc jienv yiem Tin-Hungh nza'hmien weic ninh bun mbuo maaih siang-maengc yiem Ziouv Yesu. Fai mbuo gaengh sienx kaux Tin-Hungh nor, ih hnoi se hnangv Ging-Sou gorngv nor, mv zaih weic bun mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc. Hnangv diuh nzung gorngv nor, diuh diuh maengc gengh jienv mbuo hnangv nor ziangh se jienv haic yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Mbuo maaih nyei ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc hnangv longx oix hnangv haaix nor ziangh. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo oix funx haaix nyungc benx jaaix jienv nyei, haaix nyungc maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh yietc liuz yiem. Yie oix zunc dingc hnyouv gan Yesu, oix sienx jienv ganh nyei maengc maiv win ganh, hnoi-hnoi ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax, yaac gan jienv Ziouv Yesu mingh. Baamh gen kungx maaih i diuc jauv hnangv, jangx fai hepc ziouc bun meih gan ginv yangh. Dorh mienh mingh zuqc mietc nyei jauv gengh janx, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc gengh hec. Ziouv dingc ziangh bun mbuo maaih nzunc zuqc daic, buangh ziouc zuqc siemv zuiz fai duqv zingh nyei. Tin-Hungh bun mbuo siou dongh mbuo zuangx nyei nyiemc mbuo tin-dorngh. Mbuo maaih nyei ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc longc duqv horpc maaih nyei ziangh hoc. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo longc zingh nyei maengc zoux haaix nyungc, dorh zengc nyei ziangh hoc mingh tiuv haaix nyungc, ziangh hoc nangc jienv njiec Tin-Hungh oix daaih nyei hnoi taux faaux. Yie oix longc nzengc yie hnyouv hnamv Ziouv. Yie oix longc nzengc hnyouv hnamv ganh hmuangv doic. Hnoi-hnoi zunc hnyouv zunc ziangh maengc zunc za'eix, gan jienv yie nyei Ziouv Yesu mingh. Baamh gen caux baamh gen nyei ga'naaiv, yie zungv oix jiez kungx Ziouv yietc liuz yiem. Yie oix ziangh weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie oix ziangh weic bun Ziouv duqv njang-laangc. Mbuo maaih nduqc diuh maengc maaih lauh oix jiex, ziangh ei Tin-Hungh nyei waac se maaih ndortv. nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh nyei yietc liuz.